Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүн асчыттар биэриигэ ыалдьыттыы кэллэ. Саха Республикатын культуратын туйгуна, Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледж уһуйааччыта Надежда Варламова Надикан. Надежда Варламова Надикан диэн аатынан дьоҥҥо-сэргэҕэ ордук биллэр. Кини төрөөбүт дойдуларынан Тааттаны уонна Үөһээ Бүлүүнү ааттыыр. Кыра сааһыттан култуура эйгэтигэр уһуллубут буолан, тута Дьокуускайдааҕы музыка колледжыгар үөрэнэ киирэн ситиһиилээхтик бүтэрэн билигин онно уһуйааччынан үлэлиир. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет омук тылын салаатыгар тылбаас идэтигэр үөрэммитэ, салгыы Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун аспирана буолар. Саха сирин норуоттарын музыкальнай фольклордарын жанрдарын үөрэтээччи уонна толорооччу буоларын быһыытынан омук сирдэринэн, хотуннан-соҕуруунан сылдьан араас кэнсиэртэри, маастар-кылаастары тэрийэн саха култууратын тарҕатааччылартан биирдэстэрэ. Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан айар олоҕун туһунан «Хомус кынаттыыр доҕорум» диэн киинэ устар бөлөҕүн чилиэнэ. Саха хомуһун аҕата Лука Николаевич Турнин аатынан стипендия хаһаайката. Омуктуу сахалыы ырыалары айааччы, тойук араастарын толорооччу, хомусчут. Хэглен эбэҥки омугун ансаамбылын педагог-консультана буолар уонна Ордо диэн этно-джаз-рок бөлөх солистката. Дьэ, биһиги Надиканы наар сыанаҕа көрөбүт, көрөбүт, истэбит. Наһаа ырыалардаах, эчи кини ырыата, үҥкүүтэ тэтимэ. Уонна наар тоҕо эрэ мин хоту иһиттэн төрүттээх дии саныыр этим, онтуйум олохтааҕыны Үөһээ Бүлүү Таатта эбиттибит да. Онтукайым тоҕо кинини биһиги наар хотуттан сылдьар дии саныыр эбит буоллахпытына, кини бу төрүт культураны, ырыа, тойук, фольклор нөҥүө үөрэтэр. Билигин аспирантураҕа үөрэнэ сылдьаҕын. Арктикатааҕы культура уонна искусство институтугар үөрэнэ сылдьабын иккис курска. Ол курдук биһиги мин бэйэм чинчийэр темам диэн саха хоҥсуо хоҥсуо ырыата, хабарҕа ырыата, таҥалай ырыата буолаллар. Ол курдук бу хотугу сахалар үксүн илдьэ сылдьаллар эбит ол былыргы сиэр-туом ырыаларын. Ол курдук биһиги Дьааҥыга бараһыдьыппыт экспедицияҕа. Ити үлэҕинэн? Үлэбинэн, үөрэхпинэн аһаа. Ол курдук приоритет 20 30 диэн гранга кыайаммыт, АГИКИга үлэлиир гранга кыайаммыт биһиги улахан конкурсунан онно бараадьыыппыт, онно музыкальный уонна этнографическай өрүттэрдээх экспедицияны ыыппыппыт. Дьааҥыга уонна Абыйга. Тоҕо диэтэр онно Мария Михайловна Новгородова, Мария Николаевна Слепцова, Кустуй Маарыйа, Варвара Эверстова курдук биллэр итинник эриэккэс ньымалардаах ырыалары тута сылдьыбыт дьоннор олорбуттара. Оны күн бүгүҥҥэ диэри ол ырыалар онно ылланаллар. Холобура? Холобура, Мария Михайловна Новгородова кымыс хабарҕа ырыатын бука бары истибит буолуохтаахыт Тыгын Дархан киинэҕэ. Уруу күнэ буоларыгар оннук олус чүйдүк тыаһыр. Хаҥыры хастах хамны тарым хара биэлин хааны ластын диэн күн бүгүҥҥэ дылы ыллыы сылдьаллар. Бэт олохто бистеңген доҕуһоллоох мускалаах курдук. Ол курдук аха ол оннук ырыа өссө Варвара Эверстова ыллаан хаалларбыт ырыалара дьикти олус дьикти алыптаах мелодиялаахтар. Сүнньүөх кэмис үннэрэнээх куту кэмис кыйчымнаах Дьэ ол курдук Она Мария Михайловна, Она Мария Николаевна Слепцова Кустуй Мария кымыс ырыатын истибиккит буолуо. Маҥан биэттэн маачаах иит бараластын кэрэт биэттэн кэрдистиит ойуулах кэриэн иит кэккэлэстин өссө мурун ырыата бар. Ол мурун ырыатын эмиэ Кустуй Мария толорааччы. Бу маннык Нэҥи-нэҥи мычаах, нэҥи-нэҥи мычаах, күөмэйдэрэ манар, хары солоко былатын. Нэҥи-нэҥи мычаах, нэҥи-нэҥи мычаах диэн ырыа. Наһаа үчүгэй дии. Олох ити эрдэ билбаннык олох киһи айанатын дэгириҥ. Дэгэрэн бу бу билигин була дэгэрэн ырыалар быстарыгар ол классификация онно киирэ сылдьаллар. Өссө биир дьикти таҥала ырыата диэн баар. Холобура бу саха дьоно барыта билэр ты тыа сырыды күммүт ты тыа күммүт тыһыкпыт ол курдук ырыалар эмиэ бааллар. Холобура Мария Михайловна Новгородова ыллаан хаалларбыт сайын кэлиитин туһунан ырыа. Сайа охсор салыгын тыалым диэби курдук. Ону үөрэттэххэ барыта олох туспа туспа өрүттэрдээх, араастардаах уонна ити хоту дойду сахалара. Итинник былыргы ньыманан ылланар ырыалары сиэр-туом ырыата курдук илдьэ сылдьаллар эбит күн бүгүҥҥэ диэри. Ол курдук биһиэхэ ол ырыалары толорон биэрбиттэрэ Айталина Юрьевна Заборовская, Баатаҕай оҕо искусствотын уһуйааччыта уонна Валентина Валерьевна Рожина. Эн итини барытын үлэҕэр устан, суруйан, олох барытын мунньаһа дьаан дии. Оннук. Оннуттан киэҥ эгэ таҕыстаҕына наһаа үчүгэй дии. Маны истэ көрө билэһит дьарга халгы үөрэтэллэригэр дии. Ити матыттара хатар маннык кыратык маарыҥнаһар курдуктар. Эмиэ даҕаны бile айаннаан иһэн барта кыылы үөрү кытары Оннук. Тэҥнээн оҥороллор буолаа дии. Онтон тыла өһө. Тыла өһө эмиэ ураты. Ол курдук буоллаҕына бу абыйка олор ыллана сылдьар ыллана сылдьыбыт ырыа Прокопий Егорович Слепцов ойун Прокопий ырыата холобура күһүн көтүрү атаары диэн ырыаны истэн көрдөхпүтүнэ бу холобура айылҕа кэрэтин хоһуйар хайдах курдук бу маннык көтөрдөр үөр көтөр көтөн иһэн кинилэр бу күүстээх көмүөл курдук тыаһын курдук салгыны аймаан ааһалларын туһунан уонна ити эмиэ былыргы көтөр күһүн көтөр атаары диэн сиэр-туом ырыата буоллаҕа дии уонна кини ыллан хааларбыт хабарҕа ырыата ат симэҕин ырыата диэн эмиэ туспа бу дьааҥы үөһээ дьааҥы фольклорун курдук ол онно ылынан хаалбыт ырыалар курдук эмиэ ат симэҕин ат симэҕин оҥоруутун туһунан олус дьикти сюжеттаах ырыа буолар. Прокопий Слепцов ыллаан хаалларбыта бу маннык Кыыс дьахтар киһикким кылбарадан оҥоробут кылабачыгас кыычыма кылбайан туурахтыыр Ол курдук биһи музыкальный колледжпытыгар уонна бу үөрэнэр агикибар биһиги бу маннык ырыалар дьоҥҥо тарҕаныннар диэн көрдөрөр-иһитиннэрэр саха компанияны кытта бу ырыалары хөргүтэн, радиоҕа биэрэн, тыаһатан, ону ол тула кэпсэтиини саҕалаан бу бүгүн асчыттар биэриигэ кэлэн турарбыттан олус Наһаа үчүгэй олох киирэн бара турар декан наһаа үчүгэй кэпсиир киһи истэ туруон эрэ баҕарар. Блин, это аспытыгар мана холбуубун да? Холбуохха. Холбоон кэбиһиэм. Онто ити хас биирдии ыры туоххара туһуланар дии, уонна туоххара анаан ылланар холобура алгыс ырыата алгыска ылланар, Аха, онто ити нурун ырыата буоллун, ити били өссө туох диэтэй, хабарҕа ырыата, хабарҕа. Этилэри хайдах ыллыллар эбитий эбитэ? Ханнык кэмҥэ дуу, ханна сыһыаран дуу, сыһыаннаан? Үөһээ Дьааҥыга уонна Абыйка ити ырыалар үксүн сиэр-туом ырыалара, сайын кэлиитэ, эбэтэр кымыс кутуутугар туттуллар иһит-хомуос туһунан, иһиттэр туһунан холобура ити сюжеттары барыта тэҥнээх уонна бу маннык биэҕэ бии араас өҥүнэн өҥүнүгэр өҥүгэр хоһуйуллан ылланаллар. Холобура бу хара биэттэн хамнатар иһит ханыыластын диэн. Ол курдук буоллаҕына биһиги ити сайын кэлиитэ ыһыах уонна күһүн көтөрө таары ыры холобура бу сиэр-туом сюжета онно харалла сылдьаллар сөп. Онтон була бу эҥэр буоллаҕына Таатта өттүгэр эбэтэр илин эҥэр уонна Хунтаарга ол таҥала ырыата холобура күннээҕи олоҕу уонна киһи олоҕун хоһуйар ырыа буолан таххыбыттара. Холобура ити ти ти харын киһи ти ти харалаҥпый ти ти халтыстардах ти ти хары солоко ти ти диэн ол кини ол киһи олоҕун дьаҕаһын туһунан холобура көр-күлүү ырыа курдук буолан турар. Ону буоллаҕына ити биһиги ити сиэр-туом былыргы өрүттэрин билэрбитигэр ол ырыалар олус наадалар. Дьөһөгөй айыыта хоһуллар. Дьөһөгөй айыы оҕото кулуннар, ат симэҕэ, биэлэр. Ойуулаан, дьүһүннээн, дьүһүннээн кэпсээн эбиттибит да чоҕуна. Оннук гына бу холобура үүнэр иһэр көлүөнэҕэ олус наадалаах, туһалаах. Ону биһиэхэ үөрэнэр кыра оҕолорго уонна педагогическай практика салаатыгар биһи хайаан да ырыалары үөрэтэбит музыкальный колледжка. Холобура оҕо уһуйаан киниттэн кэлбит оҕо биһиэхэ кэлэн бу холобура те те маҥан туллук те те баай барадыр те те күрэҥ туллук те те көкэрдир бу Кустуй Маарыйа ырыатын ыллаан бу өссө бие хайдах араас өҥүн сахалыы ааттыахха сөбүн билэрин курдук диэн. Уонна буоллаҕына бу Саха Республикатын бу фольклор уһуйааччылара эмиэ бу сурулла сылдьар үлэнэн туттуоххут. Уонна база данных арыйбыппыт биһиги Агики өҥөтүгэ Агики Агикига ол бу Российскай Федерация реестригэр киирбитэ. Ол курдук буоллаҕына бу научный үлэ да уһурулларыгар программа үөрэҕирии программата да уһуруллар буоллаҕына ол база данных материалын киирэн ылан көрүөхтэрин туттуохтарын хаппыла дии оскуолаларга уһуйааннарга ити наһаа наадалаах дии саныыбын уонна бу кэнники оҕолорбут тутан бары телефоҥҥа олороллор саха тылын да үөрэтэллэригэр ордук мин саныахпар били этэллэр дьэ омук тылын үөрэтиэххин баар буоллаххына бастаан ырыаларын ыллаа дииллэр дии ол курдугуттан дьэ кыдьык фольклорунан ырыаннан норуот ырыатынан сахалыы хаҥарарга сахалыы тыллары билэргэ үөрэтиэххэ сөп эбит Дии уонна мин ити хайыбын ыр буккуон хатаан хаҥарбаттар дии оҕолор элбэх оҕону хатаан хаҥарбат сеп ыр буккуона ону логопедтар этэллэринэн туохтара хайдыбат диэн тылларын быччыҥа ону ити наһаа үчүгэй ровно ити таҥалай ырыата таҥалай ырыата буоллун хоҥсуо буоллун хабарха буоллун олох туохтарын хамсатар булааччы оннук ити ону хомус тардыыта эмиэ хомуска оонньуурга куруук саҥата чуолкай буолар. Оннооҕор кэлэҕэйдиир тоҕо ыллыыр буоллаҕына туох баар дорҕооннорун барытын этэр буолар, сөпкө тыынар. Ыксаабакка тыынарга өнөр буолла дии ыллыыр Дьэ, биһиги билигин бу карбонарабытын оҥорорбутугар аан бастаан мас арыытыгар чесногу ыһаарылаатыбыт. Онтон бу ветчина киирдэ. Ага, ветчина киирдэ. Бу маны Маннык кырдыкыччыта түһүөххэ күстээх оҕус. Аха, аадьуо маннык бустун. Биһиэхэ буллаҕына макароммут буһа турар. Макарон арааһа буһара буолахпыт. Макарон түргэн. Аха. Ити буһа турар. Эп онтон ити эйигин кытары үлэлии барарга кимнээх дьаһаллар? Хас буолан үлэлиигит бу манна ити чинчийэҕит үөрэтэҕит? Биһиги мин үлэбин курьер салайар Оксана Эдуардовна Добжанская. Аан дойдуга биллэр музыковед, ученый, профессор, АГИКИ профессора. Ол кини соҕото кини ойуун кыырыытын нотаттан саҕаланыытын бүтүөҕэр дылы нотаҕа түһэрбит ученый. Ол кини буоллаҕына бу дэгэрэн ырыата өссө үчүгэйдик үөрэтиллиэхтээх, бу теманы үчүгэй эбит диэн бэйэн толорооччу киһи быһыытынан диэн өйөөн миэхэ салайааччы курдук буолбута. Уонна биһи проекпытын салайар. Уонна Варвара Егоровна Дьяконова диэн музыковед, аспирантура салайааччыта, кини Саха сиригэр баар суох эти бу маннык саха төрүт инструменттарын үөрэтэр киһи. Уонна биһини кытта абыйка барсаһы дьүбүтэ Екатерина Прокопьевна Черемкина. Ол кини Ойуун Борокуопай Прокопий Егорович Слепцов төрөппүт кыыһа. Кини аҕатын туһунан биһиэхэ кэпсээн, дьиэтээҕи архивын үллэстэн, кини аудио уонна фото материалларын биһиэхэ биэрэн улахан көмө буолбута. Ол курдук биһи Кэбэргэнэҕэ быраадьыппыт, төрөөбүт сиригэр Прокопий Егорович. Уонна быйыл 105 сыла туолбута, кини төрөөбүтэ. Ол курдук биһиги улахан республика таһымнаах аһаҕас күрэх саҕалаан эрэбит. Ол курдук фольклор ырыатыгар бу төрүт уонна төрүт дорҕооҥҥо, холобура хомуска, кыл кылыһахха оонньуур оҕолор даҕаны улахан дьон ырыаҕа, үҥкүүгэ күрэхтэһиэхтэрин сөп. Ону ол хаһан буолар ол күрэхпит? Ол октябрь маҥнайгы күнүттэн биһиги онлайн сайаапкалары ылабыт. Уонна сэтинньи 15 күнүгэр дылы биһиги дьүүллүүр сүбэ көрөбүт сайаапкалары уонна ахсынньы сэттэ күнүгэр Саха театрын Маалай саалатыгар улахан бу гала-концерт гыннарабыт. Биһиги путевка. Ол күрэххэ кыттааччылары кыттааччыларга уонна бу улахан өссө улахан төрүт дорҕоонноох инструменнар саха музыкальнай инструменнарын маастардарыгар эмиэ Ойуун Прокопий Прокопий Слепцов төрөөбүтэ 105 сылыгар аналлаах 100 000 призовой фоннаах күрэх саҕаламмыта. Ол курдук бука диэн бары кыттыҥ. Ол курдук саха. инструменнарын маастардара кытталлар. Онно буоллаҕына бу балаһыанньа балаһыанньа тахсыбыта. Абый культуратын эти инструменнэргэ тохтоотоххо дии. Бэйэлэрэ айаллар ду? Хаҥа. Айар олох уруккаттан уруккуну ду? Бу холобура буолаана бу күрэххэ авторскай инструмент эмиэ киирин сөп. Уонна Прокопий Горсипцов инструменыгар майгынатан оҥотторбутар эмиэ киирин сөп. Уонна холобура хомус, уонна кыл кылыһах, кыл кырыымпа эмиэ киирин сөп. Уонна табык, уонна холобура бу күрэх АГИКИ уонна музыка уонна фольклор музейын өҥөтүнэн буолар. Надика булан биһиэхэ бу хомус арааһын аҕалан турар. Дьэ биһиги истиэхпит. Биһиги аспыт буһа турар. Бу макароммут буһара чугаһаата. Уонна бу соуспутун отун оҥорохпут карбонар кэннин. Онуоха диэри биһиги бэт кылгас тохтобулга барабыт. Онтон көрсүөхпүт. Бу 11 бырыһыаннаах сливка манна барар. Хара колоһуннан буолла дии. Хара колоһуннан. Бу бэйэтин оригинальнай рецебынан буоллаҕына бу сливкаҕа сиикэй сымыыт араҥаһа киириэхтээх. Ону мин оннук астаабаппын. Маннык бэйэтинэн сливка киирдэҕинэ эмиэ үчүгэй, кыратык хойдуоҕа. Оҕолор наһаа сөбүлээн сиир астара олох киһи тотоойу уонна. Уонна түргэн баайдык буолар. Сливката хүрбэ бырыһыаннаах буоллаҕына хойдон таххар үһү. Ата бу миэнэ 11 бырыһыаннаах эбит. Чэ оннук тастыахха сөп. Туох оҕуруот аһыттан халаат. Бу маслина. Ити эйиэхэ түөрүтэргэ наһаа чэпчэки буолуо дии бэйэтэ ыллыыр киһиэхэ. Истэн бараҥҥын, матыыбы истэн бараҥҥын бэйэҥ тутатына ыллыырыҥ буолуо. Оннук, оннук. Ол курдук биһиги сенотаҕа түһэрэбит, хайаан даҕаны. Отон иһин бир манык саха саҥа ырыаны үөрэтэргэр иһин бир киһи хас биирдии толорооччу бэйэтин буочарын киллэрэ сатыыр бу. Ону булаана оннук наһаа оннук атыҥҥа көспө хаалар курдук биһиэхэ бу нотный запись көмөлөһөр. Уонна бу диктофоннай диктофоҥҥа устубуппут игин устуулар биһиэхэ туоһу буолаллар. Аны ол курдук отон элбэх киһи ыйытар хөп. Кылыһаҕы хайдах эрчийиэххэ сөбүй диэн. Ону буллаҕына кылыһах диэн саха киһитигэр барытыгар баар буолун сөп. Арай буллаҕына ырыаҕа ити сорох дьон бэйэтэ олох аҕала-аҕала кылыһах оҥорор. Оҥорор. Ону иһиттэххэ хадары киһи маҕайа-маҕайа оҥороро хочотоһу курдук. Ол иһин кылыһах диэн холобура мин бэйэм көрөрбүнэн бу оҕолору үөрэтэр бээригин. Киһи тугу барытын кини бэйэтэ уоскуйдаҕына, уонна ис-иһиттэн иэйэн туран ыллаатаҕына бэйэтэ таххан кэлэр. Ол Эрчийдэххэ таххара буолуо. Эрчийдэххэ да таххара аха. Онон баран ол хайдах даҕаны бу ыллыырбытыгар киһи ити истээччигэ даҕаны бу ыллыы турар киһи хайдах эрэ куолаһын олох хадары уларытан ыллыыра эмиэ табыгаһа суох. Ол иһин бу ким кылыһах кылыһахха үөрэнэн баҕалаах бэйэҕит төрүт дорҕооҥҥутун истин, улаата булан киһи эһиги хайдах куоласкытынан саҥараҕыт, оо оннук куоласкытынан ыллыыгыт, оннук куоласкытын, оннук саҥара да турдаххытына кылыһах таххын да үһү. Отон холобура бу билигин баҕар көрөөччүлэр ити эн наһаа чөдүк ыллаатыҥ һэ мин тэбистик ыллыахпын баҕарабын биир да тылы билбэппин уонна тыыным хайтарын киирэн барар тыыным хайдары кыайан ылбаппын буола хаамай этэллэр дьи оһуохайдырга туойарга ити ыллыырга хаамай тыын Тыын улахан тыыны дии. Саамай сөп аха. Тыын биһиэхэ наада бу холобура бу турарбар бу мин иһим барыта. Биир эмит хөбөтө көрдөрөрө. А бу холобура тыынарбытыгар испитин улаатыннарабыт. Она она маннык улахан истээх ыллыыбыт. Она була холобура хомус атарта туран киһи тыынын ылар муннун өҥүө, она айаҕынан хороҕор таһарын таһаарар онтуката буоллаҕына тыаһа суох буолуохтаах. Ону холобура ханнык да омуктуу даллы туран холобура киһи тыынын хөпкө тыыннаҕына оччоҕуна ырыата бэйэтэ биир тохтобула суох уудул курдук тахсыахтаах. Ол курдук буоллаҕына бу эрчиллиилэр бааллар. Ол курдук бу биһи туран эрэ муннубут бу көхсүбүт көнө буолуохтаах. Уонна бу испитин таһааран биэрэбит. Муннубутунан тыыныллыбыт. Тыынылан баран халгыммыт иһигэр кэлэ испитигэр тутабыт. Мунна айахпытынан таһаарабыт. Онно кыччыыр оччоҕуна. Өссө биирдэ муннуна тыныллыбыт. Айахпытынан таһаардыбыт. Өссө биирдэ. Өссө биирдэ. Дьэ уонна ол курдук буоллаҕына ити тыынбытын тутарга үөрэнэбит. Ол курдук буолан бу тыынбытын туттубут. Уонна тиис быһыынан кып-кыра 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 бу аһаҕас сиринэн таарабыт. Тыынын бүтүөр дылы. Тыынын бүтүөр дылы. Ол буллаҕына саҥа саҕалааччыга 15 секунда курдук буолааччы. Онтон эрчиллэн истэххэ отучча күндэҕэ дылы тиийэр. Онтон да уһун уһун сөп. Ол курдук булан биһи саҥарбытыгар тыыммыт уһаан биэрэр, хомус оонньуурбутугар эмиэ, хомус тартарбытыгар эмиэ ол иһиллэр. Киһи хоччунун эти хомус бэйэтэ уһун тыыннаах буолан сөп, ону буоллаҕына киһи аайы ону хатаан туппат эбит. Сөп. Холобура сорох хомустар тыыннара киһи тыынытааҕар уһуннар эбит. Ол иһин буоллаҕына биһи эмиэ тыыммытын хайаан да эрчийиэхпитин наада. Оны ырыаҕа ити эрчиллии олус көмөлөһөр. Ото маннык дьон бар дьэ, холобура, айылҕаттан бэриллибит куоластаах дьоннор ыллыыллар биллэн турар дии, ырыаһыттар буолаа дии. Онтон наһаа баҕалаах ол эрэн били мин курдук куолаһа уохатаан ыллаабат дьоннор ыллыхтарын эттэ эрчиллэн. Таарыхтарын Ыллыахха сөп. Оннук эрчиллиэххэ эрэ наада. Эрчиллиэххэ эрэ наада. Онно холобура улахан баҕа санаалаах буолуохха наада. Бу тоҕо мин ыллыахпын баҕарабыный? Уна бэйэ киһи бэйэтин атын дьону кытта тэҥниирэ олус сыыһа. Холобура бу ким эрэ маннык ыллаата, мин миэхэ маннык тоҕо табыллыбата диэн. Холобура хас биирдии киһи бэйэтэ ураты куоластаах, ураты дорҕоонноох, хас биирдии киһи холобура бука бары дьон ыллыыр ырыатын ыллаата да иһин биир кини курдук атын киһи тиэрдиэ суоҕа. Ол иһин бэйэ-бэйэҕитин маннык өйүөххүтүн наада. Уонна буоллаҕына бу элбэх оҕо оҕо кэлэр һэп элбэх оҕо кэлэр онно улахан дьоно кэлэллэр онно мин урут ыллыырбын сөбүлүүр этим онон миигин ийэм дуу аҕам дуу убайдааҕым дуу маннык куһаан баай куоласын ыллаама ырыаны буортулаама дииллэр этэ диэн кэлэннэр сабыллан хаалбыт дьоннор бааллар ол диэн сыыһа киһи ыллыыр буоллаҕына ол аата кини оннукка дьоҕурдаах буоллаҕа оннукка талаһар ол иһин кинини өйүөххэ эрэ наада Онно буллаҕына ити дьэ билигин туран эттэххэ холобура саха ырыата бука барыта бу сөпкө нотанан барар диэн буолбатах. Ити Запад, холобура соҕуруу соҕуруу айыллыбыт музыкальнай система саха ырыатыгар бассыбат. Ол курдук биһи кылаахпыт холобура ол нота икки нота, үс нота быыһынан ыллааһын буоллаҕа дии. Ол холобура ити хабарҕа ырыата, холобура хоҥсуо ҥ-ха-ҥ-ха эбэтэр ол нотаҕа хайдах түһэрэ эмиэ ураты туспа. Ону ол туһунан хоруйбута Эдуард Ефимович Алексеев, биһи биллэр музыковедпыт, музыкологпыт, музыколог. Ол курдук була саха киһитэ мин ыллыырым тиэрэ-маары, туора-маары дии. Ол иһин билбаннык иһиттэххэ хороҕор хайдары биир ырыаны тус-туһунан ыллыыр курдук иһиллээччилэр. Эмиэ даҕаны биир ырыа курдук, ол гынан толороллор эмиэ атын-атын курдук буолааччы. Оннук. куоластан тутултах. Ол холобура эт куоластаах норуот ырыаһыта холобура кини биир күн туран эрэ тута хоһуйан биир матыбынан ыллыаҕа, онтон атын күҥҥэ, атын дьоҥҥо, атын эйгэҕэ атыннык уларытан ыллыаҕа ырыатын. Ол курдук була, ол иһин оннук дьон фонограммаҕа ыллыылларын ыарырҕаталлар. Аха, тоҕо диэтэр кинилэр буоллаҕына бу бүгүн уһуктубуттарыттан холобура атын дорҕоон таххар сахалыы ыллыыр дьон кинилэр буоллаҕына аан аан маҥнай кинилэр ити саха дьоно буолан буолан саха дорҕоонугар иитиллибит дьон буоллахтара диһэ. Ол иһин буоллаҕына ити тута хоһуйан ыллыахтарын хөп диэххэ сөп. Холобура тойук күн аайы күн ахсын атыннык тахсар. Уонна биһиэнэ тойукпут оһуохайбыт улуус-улуус аайы атын дии. Олох атын дии. Матыттара атын, онноор көрдөхпүнэ хамсаныылара илиилэрин туталлара кытта атын дии. Оннук. Ону буллаҕына ити аутентичное пение диэн ааттыыбыт биһи. Аутентичный диэн уһата бу музыкальнай холобура грамотаҕа академическай үөрэҕинэн буорту буолбатах диэн. Гынан баран биһиги музыкальнай колледжка икки өрүтүн үөрэтэбит. Академическай уһата бу булааны биһиги нотный грамотаны хайаан да билэр буолуохтаахпыт. Нотная запись диэн бар биһиэхэ онно инструмент инструментальная аранжировка, инструментальный ансамбль. Мин бэйэм постановка голоса учууталабын. Ол курдук биһиги саха композитордарын, уонна нуучча романстарын эмиэ ыллыр буолар кыахтаах дьон, дьон турабыт. Ону тэҥэ биһиги буоллаҕына хас түөлбэ араастарын хатаан билэр, көрдөрөр, хоһуйан таһаарар дьон буолуохтаах биһиги. Ол курдук бу эпики курдук бу биһиэхэ үөрэн кэлбит оҕо кини холобура үөһээ бүлүү буоллаҕына бэйэтин түөлбэтин оһуохайын илдьэ сылдьара биһирэнэр диэбит курдук. Ол Илдьэ кэлэр буоллаҕа. Бэйэтэ илдьэ кэлэр эбэтэр хаһан даҕаны оһуохай таппатах оҕо кини бу эһиги эҥэр Бүлүү оһуохайа маннык, Үөһээ Бүлүүгэ маннык оһуохай диэтэмэ баар этэ диэн үөрэтэн таһаарабыт. Оһуохайга үөрэтэр Варвара Степанова Арчыына, специальность учуутала эмиэ Арчыына уонна Элеонора Кулагина Соколова, Гаврил Гаврилович Колесов бэйэтэ үөрэппит выпускницата буолар. Онно биһиэхэ өр сылларга үлэлээбитэ Маргарита Иван Маргарита Ивановна Николаева, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, кини постановка голоса үөрэтэ сылдьыбыта. Уонна кини 30 сыл тухары опера уонна балет театрыгар хор солиһа этэ. Уонна кини Гаврил Гаврилович Колесов ыҥырыытын ылан музыкальнай бу биһиги фольклор музыкальный колледжтар фольклор салаат салаатыгар үлэлээбитэ таһаарыылаахтык. Уонна кини төрөөбүтэ 75 сылыгар анаан биһиги улахан юбилейный тэрээһин, юбилейный концерт бэлэмниэһиччэ. Аха. Бу биһиги дыкааны кэпсэтэ турар кэммитигэр үһүс тэрээһинин туһунан кэпсээтэ. Инньэ гынан наһаа элбэх тэрээһиннээх, кэлиилээх, барыылаах, үлэлээх хамаалаах дибит да. Аха, онутун төһө ыраатта ити үлэҕитин хаҕалаабыт, чинчийии үлэтин? Холобура бу мин бэйэм былырыын киирбитим һэ аспирантураҕа аны миигин бииргэ үлэлиир дьонум өйөөбүттэрэ уонна экспедицияҕа барарбар эмиэ оҕолору үчүгэйбаатык солбуйсан итин үөрэппиттэрэ. Оччо бу чинчийии үлэтэрдэттэн бара турар буоллаа дии. Аа оннук оннук мин онно киирэн биэрдим аха. А так бу Прокопий Егорович ырыалара бу хүрбэттэн тахса сыл биһиги отделениебытыгар толоруллар. Мария Михайловна Городова ырыата эмиэ Элеонора Николаевна оҕолоругар үөрэтэн турар. Мария Николаевна Мария Николаевна Кустуй Маарыйа ырыата эмиэ биһиэхэ үөрэтиллэ турар. Онно биһиги салаабытын бүтэрбиттэрэ бу Саха сирин үрдүнэн үлэлии сылдьаллар, үлэлии сылдьар оҕо искусствотын уһуйааччылара. Ол курдук Айтерина Юрьевна Заборовская кинини кытта олус маннык биир тэҥҥэ үлэлии сылдьаллар биһи салаабыт. Уонна Валентина Валерьевна Рожина кинилэргэ биһи махталбыт улахан онно материал хааччыйытынан биһиэхэ эмиэ бу биһи салаабытын бүтэрбит оҕолор бэйэлэрэ специалист буолан баран эмиэ көмөлөһө Бу бу бэйэбитин өйөһөбүт, өйдөһөбүт уонна бу хоту норуоттар диэн эппитин дии. Холоро бу эмиэ хотору Өктөөп бүтүүтүгэр биһиэхэ Элла Павлова диэн эдэр эрчимнээх ырыаһыт үөрэнэ сылдьар. Ол кини буоллаҕына бэйэтэ эбээн эбэҥки хааннаах, уонна саха хааннаах. Ол киниэхэ биһиги сольный концерт оҥорааччыбыт. Ол курдук буоллаҕына бу биһиэхэ күүс-көмө буолуохтара Хэглен диэн аҕам саастаах толорооччулар ансаамбыллара, эбэҥки ансаамбыллара. Кинилэр кэлэн сиэр-туом ырыатын ыллыахтаахтар. Уонна бу айар дьоҕурдаах, айар талааннаах эдэр ырыаһыты улахан эйгэҕэ киирэригэр киэҥ эйгэҕэ киирэригэр көмө тирэх буолар буоллаххыт дии. Аха, оннук киһи өйөөтөҕүнэ, үөрэттэҕинэ, элбэх тэрээһини үлэни ыыттаҕына биллэр-көстөр боҕобуллаа дии. Онтон ити холобура үөрэтэ сылдьар педагогтарга, уһуйааччыларга, учууталларга оҕону хас сааһыттан анаан этиэххэ даҕаны уонна төрөппүттэргэ эмиэ буоллаа дии. Оҕону хас сааһыттан ити ырыаҕа уһуйарга үөрэтиэххэ нааданый, сөптөөҕүй уонна бириэмэтэ ханныгый? Ити ханнык эрэ саас буолар уоннартан үөһэ саастаахтар куоласыына дьанаана диэн баар дии. Аа, оннук диэн баар аха. Ото мен холбора бэйэм бу уһуйаантан саҕалаан олоҥхо толорооччубун. Хөп тулукчаан оҕо саадыгарыны начальный класска ми оҕону үөрэтиэххэ хөп уһуйаантан саҕалаан. Уонна булан арай бу киһи сэрэхэччийэрэ диэн хомус. Хомус тардыытыгар буллаҕына бу оҕо тииһэ турдаҕына, үчүгэйдик тииһэ, молочный тииһэ түстэҕинэ, ата бу тоҕус сааһын диэки, 90 сааһын диэки үчүгэйдик эрчиллиэххэ сөп. Онтон буоллаҕына бу куоласа дьаныыта буоллаҕына бу бүтэһик кэмнэргэ 11 саастарыттан саҕалан барда сөп. Куоластара эрдэлээбит. Куоластара мудьураан барар. Ону көрөн-истэн холобура ти голосовой режим бэриллэр оҕоҕо. Ол курдук кини холобура улаханнык ыллаабат. Гынан баран бу кыра маннык кыра оҕус диапазоннаах ырыалары ыллатыахха сөп. Наһаа үөһэ ылбакка. Наһаа үөһэ ылбакка. Ол курдук интервал диэн. Көрө бу мантык бу сөп буолла дуу? Оо, сөп буолла. Чаараан кэйэхчэ. Хойунна дии. Салааппытын бэлэмнии турабыт. Бу кэмҥэ мин оттон бу Надикан хомус арааһын аҕалан турар. Ону истиэхпин баҕарабын. Бу Николай Ильич Гоголев Бычаус, Бүлүүттэн төрүттээх Бычаус хомуһа. Махтал. Бу төрүт ньымаларга оонньуурга ньымаларынан оонньуурга туттабын. Онон бу саҥа бу саҥа хомуһум Роман Иванов диэн Мэҥэттэн тардыылаах хомус ууһа. Оо, баҕа тынжы. Бу олус уһун тыыннаах хомус. Ураты тыастаах. Онно бу медитацияҕа туттааччыбын. Уонна Уйбаан Намытаарап Чурапчыттан тардылаах уус хомуһа. Оо, тоҕо үчүгэй, наһаа да үчүгэй. Ол дьиҥиһитэн тыас да тыас, дьолох киһини көтүтэн илдьиэх курдук дии. Наһаа үчүгэй. Оо, дьэ, ханьанарга эригин ити медитацияҕа туһанабын диирин ханьанарга игин наһаа үчүгэй диэбит да. Мин эми бидэмит кэлэммин наһаа алайдахпына олох тугу да гынахпын билбэтэхпин ыламмын хомустугун миэхэ чэмчэ уус тугу хомуһа бар. Наһаа үчүгэй олоҕум миэ. Киһи наһаа сынньатар. Туох эрэ дьарыктаах буоларга наһаа үчүгэй итинник оонньуурга. Онтон биир инструмеҥҥа оонньуубун диэн киһи кэпсэнэр да буоллаҕа дии. Оннук, оннук. Ону ол саха хомуһа баар буолан биһиги культурабыт киэҥ эйгэҕэ биллэр, олус диэн үөрүүлээх, сэбиэскэй кэм саҕаттан бэйэм Лука Николаевич Турнин стипендиата буолабын. Ол кини аан маҥнай Россияҕа 1904 сылга саха хомуһа хомуһа хайдах тыаһыырын көрдөрбүт киһи буолар. Хас биирдии саха ыалыгар хомус баара буолар, уонна Саха сирин олохтоохтору бука барытыгар саха хомуһа баар буолуон наада. Наһаа үчүгэй. Онно ити хомус тыаһа бу кэлин хайдан атын матыыптар киирэннэр, кыыл-сүөл хаҥатын үтүктэр буолан дуу хайдах дуу кыра оҕолор наһаа интэриэһиргиир буоллулар. Аха, мин уолум интэриэһиргээн эмиэ ылларбыта хомус уонна бэйэтэ мин наһаа үчүгэй оонньуур буолан эрэр. Итини көрөн хайгыыбын. Э, онон итинник гынаммыт биһиги били тылларын умна быһыытыйбыт, тылларын билбэт оҕолору тылы үөрэтэргэ чугаһатан иһэн баалаах этинэн. Сөп, уонна оттон карбонарабыт эмиэ бэлэм буолла. Уонна оттон хойу итии аһаабыт дьон биллэн турар чээй иһэрди. Аныламмыт аты ити ууннан кутан көөнньөр ууран кээһиэххэ. Ити эн бэйэҥ чинчийэр үлэҕэ үлэлэһэ дьэр киһи материалгытын биһиэхэ ханна көрүөхпүтүн сөбүй? Биһиэхэ каналбытыгар көстөр дии. Көстүү. Бу Петр Неустроев биһиги операторбыт экспедиция кэмигэр устубут материаллара бэйэ дьоно биэриигэ киириэхтээхтэр. Ол курдук бу Үөһээ Дьааҥыга сылдьыбыт ырыаһыттары, хоһоон айааччылары, поэттары кытта кэпсэппит интервьюларбыт уонна бу кыраайы үөрэтээччилэр олус үчүгэйдик бу үгэ итэҕэл туһунан кэпсээбиттэрэ. Бэйэ дьоно биэриигэ биһиги таҥан оҥорон көрдөрүөхтээхпит. Ол курдук Саха сирин олохтоохторо бу бары көрүөхтээхтэр. Наһаа үчүгэй олох ол биэриини көрүөхпүн наһаа баҕардым оннотон хаамай интириэһиргээбитим диэн бу Натикан араас ырыалары лаавтыттан наһаа үчүгэй биһиги студент дьон үөрэнэ сылдьаммыт итинник эмиэ культураны үөрэтэр этибит эмиэ төрүт культураны онно хадара ону ханаан аастым наһаа үчүгэй э буну хайдары тэбис-тэҥҥэ ыллаһыахпын баҕардым ону мантан дьэ көрбүт көрөөччүлэртэн ыллыан баҕалаахтар аан бастаан тыынарга үөрэниҥ ити баарын көрдөрбүтэ дии бэрт боростой ону аҕалыахпыт эп онуттан ити үлэҕитигэр педагогтарга иитээччилэргэ уһуйааччыларга наһаа наадалаах материаллары кинилэр ханталыахтарын сөбүй өссө төгүл хатылаан Бу Прокопий Егорович Слепцов ырыаларын биһиги Рутуб сайтка киллэрэ сылдьабыт. Ол курдук онно ырыа тыллара бар буолуохтара. Холобура бу биһиги ыытар күрэхпитигэр дьон материал курдук тутталарын курдук. Кини бэйэтэ айан хааларбыт ырыалара өссө онно киирэллэр. Уонна хайаан даҕаны ырытыллара баар буолуохтара. Онно ол курдук база данных АГИКИ эмиэ аһаҕас. Уонна буоллаҕына ити сиһилии АГИКИ сайтыгар көрүөххүтүн сөп. Манан наһаа үчүгэй туох диэн этэллэр дьэ. Дьахтар киһи кэпсии-кэпсии аһыыр, онтон эр киһи аһыы-аһыы кэпсиир Оннук. Толкуйдатар. Батта дии, дьахталлар биһи оннук буоллаа дии. Кэпсии-кэпсии астаан ону маны гыммыппытын билбэккэ хаалабыт буоллаа дии. Онтон ол минньигэстик астаммыты эр киһи амсайар буоллаа дии. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн асчыттар биэригэ бүгүн ыалдьыттаата биһиэхэ Саха Республикатын культуратын туйгуна уһуйааччы Надежда Варламова Надика наһаа түргэнник үчүгэйдик астаата билигин хайаан даҕаны биһиги амсайыахпыт чэйбитин иһэ-иһэ дьэ уоннаттан эйигиттэн көрөөччүлэрбитигэр тылгын истиэххэ уонна бу биэриибитин биһиги Надикан ырыатынан түмүктүөхпүт. Мария Михайловна Новгородова хабарҕарыта. Хаҥыры хастық қанны тарың харап белин қаны ластын седе рейдир тиги лердех селлех сири гыгыс тарың сертэй белин сети лестен томтор голу ною лардах чорон иһит тура гастай биэле риктин чоҕус туннар Наһаа үчүгэй. Уонна күндү көрөөччүлэрбит минньигэстик аһаан.